Lady, they will come for me. They will lock me up and they will dismiss me. I don't care. I can't even endure again. Before coming out to make this video, I can't endure again. My country people o, how una dey? One female soldier don cry out o, e don come out to come call on Nigeria so say make dem come intervene. Say the big oga for im office wey dem dey call IB Abdulkareem, Colonel G Ago and Brigadier General IB Isolebo, say all these people dem wan kpai am o. Say especially the one dem dey call Abdulkareem, e say that one want to carry warrant, e no gree. E no gree o. Since that time, my people, if una watch this video, una go, I know say some people go say, why she dey drag? Why she dey, because when things dey happen like that, if she no come out cry out now, if she go kpai herself now, people go say, why she no come out? Why she no cry out? Why she no talk? Now she don dey talk o. E don reach the time be say the general public dem go look into this matter, because things wey e be say dey happen for inside military no be here e dey o. Una know say military na obey the last order. Yes o, even if your superior say make you go kpai somebody, you go must kpai before you go complain. Obey before complain. Sote, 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 this girl talk say im own papa, im cry go meet im own papa say make e go help am beg this man. The man say this Abdulkareem, Colonel IB Abdulkareem, come tell am say make e tell im daughter make e obey the last order. My people, make una ask the man say wetin be the last order. We want to know the last order wey the girl never obey. My people o, if things dey happen like this, according to this babe, 1 year salary dem never pay am. Oh, na wa o. How can person dem never pay person 1 year salary? E say if e talk, dem go talk say sotey e don get the time dem carry am go put for kolo, where dem dey treat kolo, say she dey kolo. And she no dey kolo, nobody give am any drug, she no dey kolo. My people, I go like make una watch this video. Make una watch this video, make una, although sha, according to report, according to wetin we the bloggers supposed to do, we supposed to hear for both sides. But na as this babe don come talk, we go wait, we go come hear from both sides when the whole matter, because according to the babe, the babe say as e dey so, say e know say dem go find am come, dem go deal with am, dem go even, e go lead to dismiss. Yes o, this babe, in fact, make she forget about this work, because as far as this army work is concerned, the girl say e no go fit continue to dey keep quiet. My people, make una watch this video. Na wa o. Let's tell ourselves the truth. I know what Governor Sanwo-Olu did was very, very wrong. But let's be sincere to ourselves. Let me tell you guys the truth, but most of our senior officers, they are very, very wicked. They are even worse than Governor Sanwo-Olu. Let me not lie to you. So let me tell you one story. Before I will tell you this story, I know definitely they will come for me. They will lock me up and they will dismiss me. I don't care. I can't even endure again. Before coming out to make this video, I can't endure again. I can't. So I don't want to die young. Definitely, I know they will come for me. But before anybody will dismiss me, you listen me. Anyone that call for the order, anybody that call me for any order, anybody that want to do my charge, anybody that want to do my order to dismiss me, the person that do the order will not see peace. He or she will not see peace. And if anything should happen to me, please hold Colonel IB Abdulkareem responsible, Colonel GS Ogo, and Brigadier General IB Abdulkareem, IB Shelebo. Hold these three people responsible. They don't want me to grow. They don't want my progress. This is what happened. 2022, I was posted to Cantonment Medical Center, Ojo, where I met Colonel IB Abdulkareem. who request sex for me and I refused. Ever since then, this man has been my nightmare in the army. He threatened to dismiss me each time he see me. He inject me. Come to my room to inject me. My own apartment. Come to my room here to inject me. Send some boys to my house. If I'm lying, I have all evidence. I have evidence against him. And I have witnesses. Come to my house to inject me. He also stigmatized me that I have mental illness. Each time I try to expose him, or each time any senior person, any senior officer trying to intervene, he will tell them that I have mental illness. He even wrote to DOA to board me out. He wrote to DOA three good times to board me out of army. He freeze my account for 1 year. He freeze my account February last year till date, no salary. I cried to some senior officers. I wrote a petition using section 179 of the Armed Forces Act. I've seen so many officers, senior officers, junior officers to intervene, but none of them is giving me listen ear. And anyone who's trying to intervene, he will tell them I have mental illness. There's a day he locked me, he inject me, he almost raped me. When they caught him and he said I have mental illness, he took me to psychiatry hospital and he went to lock me up there. He locked me up there for one good month without any medication. He denied me access to military courses. And meanwhile, you know, they know very well that my progression in the army determine my course attendance. No course. Now they've given me admission in medical school, they refuse to release me. There was a time I called my dad. My dad intervened. He was telling my dad to tell me to obey the last order. What was the last order? For him to sleep with me. Deny me everything. I can't even go on pass to see my parents. No pass, no leave for me. No leave. But please, and please, if anything should happen to me, please hold them responsible. Hold Colonel IB Abdulkareem responsible, especially Colonel IB Abdulkareem, Colonel GS Ogo, Brigadier General IB Shelebo. Hold them responsible. They are my nightmare in the army. They've done everything to tarnish my image because they are all course-mates. I don't know why army will promote such wicked and heartless people. I don't know what I've done to them. I don't know. I don't know what I did. Till date, I haven't collect salary. I can't even endure this again. I can't endure again. Let the worst happen. Let the worst happen. I don't bloody care. They all going up and tarnishing my image. I can't go on pass. I can't go on leave. I can't do anything in the army. Telling the army to board me out of army. Nobody set a board. Before they will board any soldier out, there will be a BOI. No BOI. They just sent to army quarter to board me out. Sent to army quarter to freeze my account. With no just reason. I've seen most soldier with one leg, with no leg at all, with no eyes.